Trumdang zong aya sanga India rama nasatak naya tuyal theiman na san le thuai tu thu chanchin tharlama kan thajing hluya kan puipa ber Narendra Modi la US President lomlu na inkhom poimo a tel tura sombik khwal tha te jinga tel ani heklo chutiang thilte chu thilthleng palh ani satlia lova Donald Trump a policy puiber Make America Great Again tile America First ti hlotin atum wangle US dollar hlutna tlachadwai duai tur aven na konga huaisen taka amalang na in arin chu ani ti thalo kan omnualin arin om thleng klor zuan anga soi theini ma su se tan big nei lawa ale lam le lama thleton fo thin India chuan atel lawa kan om thei mia lo kanin todel thei ngai mia si lo tuial thei mana har sanna na men lo kan to fo chan hi US dollar thlak thleng na tur ngai to a in mukhom jing zut BRICS-in zom khom pola athu sapol bera India atran tlat thin wang ani ti ilo ngai to to ngai em tuntuma hian Donald Trump policy 2.0 le US dollar hlutna hum tura amalak na pazet mai chungchang soin kan bel chiang do nani ZawlaiDi channel a hian interview hluzet zet le reaction man hla tak tak baka tunlai thilom zia kan thiat chian theina tura belhchianna belfak om buaipui kan ti chhuat thina wangin khonga in lo subscribe vela midang te poinan lo mu ve zung zung theinan khonga in min lo like sakla min lo share dar sak ve thin don nia tin comment section a hian mani ngai dan in thlashung hau lovin zalen takin I phau chuak ve thin don nia IAS officer ni tumtele MPSC exam chi sang sang machon tur te chuan khovel soi nging khop thilthleng poimo belhchianna te hi hrian na tha digle tlo an nei theinan an mai ngai lo chu wangin nang poin ithin lungle rilru ti hausang nan ZawlaiDi belhchianna te hi mai ngai suang che ram le ram in sum don ton na reng reng chuan US dollar hian kouri atu em a ram sang sang te sum hlunna ne na khai khin ra la po US dollar hi chu atlovin anghet char maya mitinin kan ring zo tlang vek hlom ani hi kumsang khat zakwa somli pali a Bretton Woods agreement awang khan US dollar hi kumsom sari chuang zet khovel sum in thleng ton na a te khong bera man alo ni to thina chuti takarin hlo khovel pum huap po a tu ma in an hnual suat ngai reng reng lo chuan tun nai mai atang khan chona thar ama chonta ram thang chak le hausa zet Brazil Russia India China le South Africa ramte in tel khoma an tho ho na BRICS chuan US dollar mang to lova an mani duan ngei poisa thar manzai an rela wangin US dollar din hun anghing tatlat mai ram thang chak zet leilung hausang na nga le khovel pum huap po a hu hanga em mai ram in tel khom na pol BRICS hian khovel su khlek akwai her boy meka tunlai thilom zia le BRICS thang zel hian khovel pum economy anghong tlata wangin mithiam te in hial na chok chuak tu ber po ani meka ni US dollar hian a hlutna alahum zui reng theyang em awang lai ni te achoi tan mek em ni jok ti te hi zona poimo tak United States mek po in chiang fek foka ala chan mai theilo ani khovel pum huapa kan mandu tlan vek US dollar awang hian USA khwan amaka tam tangka asiam chua pha sum siam chuak tam na chu khovel ram sang sanga hian khwa khir theile thunun theichin anei nga filor lak lo theilo sum dek chuak tam ti taka khovel pum huapa inzar phar International Bank sanga sum apuk ve po in apung claim te emo pung nei lo emo te po in apuk thei pha hial thin sum hlutna te khong bera man ani miau awangin leile hral konga kouri atu em a India poisa a cheng som sari man hu thil leinan US dollar cheng khat po tlinglo an seng bik ta thin ani kongdanga soi chuan USA ne na khai khin chuan India rama hian alet som sari aya tamin atau big zelani
India rama US dollar man palh ani lo wangin US dollar zalek po dong ila cheng sang sari chuanga kan chantir angaya US dollar khat ti rala a omlain India chuan alet som sari chuangin sum a sen hnem pha zia thin ani chutiang taka hlu le thil ti thei hu hanga le hong thui em mai chu ani awangin BRICS-in US dollar aya mantur sum siam chwa thar atum chu Make America Great Again ti thupuya nei tu Donald Trump tan chuan chem lo walulak an soi ang mai ani chu wangin he thu i ngai thlak lai US President somli pangana ni tura thotan ni January ni somni sangni le somni panga a laklu ani ma hau atang po khan Donald Trump chuan BRICS khai pa thiau India Russia le China ramte hrek anni theina turdan a buaipui tir ngal char mai ani India le China ramte tuial thei chok lu na poimo tak Russia ramin US hrekna a han don bel ta ka chuan adu thala tuial thei hral hlei thei to me ulo tur Russia economy chuan na satekin atwar don chianga asangoi zon pui India le China ramte poin tuial thei an hiang nar lo sot to don awangin tuial thei man ati san hluai anga yanga aram mi puite sum le pai din munin achiat pha hle don ani chutiang taka in hrekna na sa US in atlentir chan chu US dollar hlutna chhelen thei tur aven wang ania kongdanga soi chuan US economy choi san zui zel an du awanga BRICS ramte an hrekna le hremna ani kan ti theyang Donald Trump hi osin red le trong zip ziap chi ni ma se aram chan atina hle a US hrekna awanga India ramin computer le mobile phone kan nei harbik zia tekha ichut ve to nga yem chumi awanga khovel pum huwa po India ram than mo zia tekha I hai bikin karing lo chutiang taka hremna na sa le in hrekna ko ri tu thui em mai US in atlantir thei bik chan chu engdang wang ni lovin international currency atana US dollar kan man wang ani ole international currency thar a om awanga USA din mun tlang niam duai thei dan tur le khovel lalpa ani zui zel theina na Donald Trump malak na ro thable omzenei em mai te hi soizui zel achak om viauna a BRICS ramte hian khovel lal thutlenga thumek USA hi an nuk niam theyang em ti lama I hanin sorbing to teang kan soizui zel ma in kan content te hi ngai thlang man la iti chuan khonga in min lo like sakla I du sak zong ten an hua an lo ngai thlak ve theinan itelna WhatsApp group sang min lo share sak ve don nia chuti tak maya US ti hlau thonga thin phu dep de pasiam tu chu kumsang ni le pakwa a Brazil Russia India le China ram sang pali intel kho minan din BRIC wang ania heng ram pali te hian in sum don ton na le kong sanga tho ho na thu an thluna wangin an thil tum ti puitlin na tur konga sulsu tu poimo ber tangka in man trom tur siam zai an rela BRIC thil tum thazet awang chuan South Africa ram po in kumsang ni le som khan azom ve hal zata chuta china chuan BRIC ram in zom khom pol chu BRICS tia thlak alo ni zui ta ani tuna hian BRICS ram in zom khom pola tel ram sanga mihring cheng zat bel khom hi khovel pumpuya mihring omzat za ve tluk thuak ani to a anram hausakna bel khom po khovel pum GDP atanga chut po in za zela som thum zet atling to a chu chuan khovel pum in sum don ton na a hu hanga tak adu dan le remti na ngai chan lo theilo pola adin tirta ani kan ti theyang khothlang ram hong kolbat reng lo tura thokho pol ti taka USA chakna hupui ber US dollar tiat thual tur emo aya hluzok dai tur duan chu anti mak mo an ngaya US dollar an hnol thailo vek po in ram pakhat chawin a hlokna atel zui zel to lo nan adu apiang in an man ve thei turin international currency dang siam an tum nget burmayani hlokna tia kan soi hi amalama kan soi to ang khan sumle pa ya hlokna ani satlia ngot lova hlokna in thua thip trun thilti theina thuneina ropuina lalna le za omna te thlenga in thua thip trun ani kongdanga soi chuan
BRICS chu kongsang sanga thokho tura ram intel khom satlia nireng to lovin International Monetary Fund IMF emo World Bank ang emo ani ngal don tiin angai theyang chutiang taka pol thil ti thei ro puile chaka in siam chhota chu ramsang sangin member ni anchakin anin rim siak luai luai lo theilo nikum kumsang ni le somni pali August thla a South Africa khopui Johannesburg ka BRICS Summit voisom pangana nei ani tumkhan khotlang sa pui miril ho hreng kol ata tal chua cha ngoi ngoi ramsang sang paruk zet Saudi Arabia Iran United Arab Emirates UAE Egypt Ethiopia le Argentina ramte laglu anni thu anpuang hem mai ani kha heng BRICS member laglu tharte hi tuial thei hral chuak tam em mai ramte anni hlomti iriat ngei karing engwangin nge chuti tak maya BRICS intel khom na pola inzial lu an thlak lel hlom le soile soinu US dollar hreng kol ata talpit andu wangani US dollar manga isum dona US dollar ide chua tampo le anei tu le siam chuak tu USA chu ichungda ya ichoi kang sang tual zel tina ania politics khovela chuan choi sang tu te chu an choi san te chial hlo an aya tele chaklo jok an ni zelwang ani ber mai ma se chutiang ngot chu ani thei mai big lo US dollar hlutna adang lam chuan amang turam te sum din mun chu Federal Reserve lama asuve zel lo thei si lawa torna phena mal somna thleng phatur khopa tor chel thei ani ngai tlat lo ma se BRICS tangka mang thei tur te zinga in zial lu a nimphum nga ta baptisma I chan chuan maniram sum hlutna in chiat pha hau si lovin US dollar hreng kol ata italpit hlen to mai don ani lungte pakhata sawa pani vom tlak chu nep te lungte pakhatin sawatam tak avom tlak thei to don tina tlukani chu BRICS member punthur thur chan dang le chu heng ramte hi khothlang ho hrek na chi sang ata tal chua cha ngoi ramte deuh vek an ni wangani chutiang hrek na te awang chuan IMF le World Bank te po in analam an chon hlen ta hial emoti mai tur hi ani reng la taka chu chuan mason zel ram an ni na tura kori atu thui hle si ani Iran le Russia ramte khu US hrek na chi sang in dot juta dong mal reng mai an ni a heng ram pani te hian US dollar a in ngat lo khovel zaw zo ken an pom le man tlan thei om se ti a du thu an samna arei to BRICS hian atum ati puitlina ram enge mozatin tangka in trom tlan thei an siam ngat chuan chu an ram tan US phurit lak atanga zalen na ro pui tak ani lo theilo BRICS member ramte an punzel chan poimo tak dang ala om cheu chu ram le ram in sum don ton na pia lama New Development Bank NDB atanga sum an puk thei wang ani US hreng na te awangin IMF le World Bank te po in an ensan emoti hial turani ti kan soi to kha chutiang taka in hrek na sa awang chuan ram tin ti thei deuh thoin enge mo changa sum an puk thei na tur an dab ruaya chutiang ham that na chu BRICS hian a member ram te tan abuat sailok sa thlap si ani IMF le World Bank te anglo takin NDB hian apung claim le loan la tu te zom turdan azam olsam angrenga chu tak chuan BRICS member ramte mai baka khothlang sa pui miril ho bank loan kalmang po ati dang lampha na samaya chuti tak maya olsam le leibatu te ta na phurit claim boxi chu ani awangin Egypt le Ethiopia ramte po in du thala tam loan an lak thei pha kongsang sanga an ham that na te chu soilowaluma po lo ngai ila olsam le zang khai zoka rammason nan ha thona tur lon an puk thei awangin he polzom hi chu ram enge moza te tan chuan phei chamman ang hial ani ta ve ang BRICS member ram te chuan an ram ai hausa le thil ti thei zok entirnan China le Russia ram te ne na tho ho na lam tluang khata phei khai vor za turin ham thanna siam sak miawa hei mol mai hi rammason ni tura ngal mul phir thui khopa chaka pen sok te tan chuan
thlak hlel lo rual ani lo China Russia India le Brazil ramte ne na in thian tharam ni turin a ran pa taka be chiam angai ve lova an chuan na longa chuang ve ta chu longkar thiam lo zet zet tan po ra le lam in kar kai chu BRICS member ramte tan thil hu phur om tak ani to tlat lo chu wangin tuna BRICS member ni mek te hi tel ve duram enge mozat lu masak in chuwa anin tlar thui to ema wangin an latlem rem rom hle zok tina ni chu BRICS member ni tuma in tlar te hi thanhem tham hle to ma se tlema zong chau I han soi zui teang ama sabera chuan Turkey ram hi ani he ram hi khovel pum huwa po a mason chak tak mai a chevel ram te po in how to ena an en mek le chawlo wal le na leng thuai tura an mu mek ani awangin Europe le Asia khomwal pui te hian azai an ngai na sa to maya khotlang ho in lungrol na North Atlantic Treaty Organization NATO le European Union EU te mit mei veng hau lawa a khwan ve al theina tur chu BRICS hi ani Asia khomwal puya ram thang duang zet Indonesia le Malaysia ram te po in khotlang ram chak le thil ti thei hawin an thunun tlat US dollar nuaya kun beng chu an ram tan than mo bok ani ti an hai lawa USA ram then om nai zet Mexico me po in US chala chil alanhom ve ngam na tur kong om chun chu US dollar tel lawa sum don ani ti a hai lo Bangladesh le Nigeria ram te po soi mai chi an ni hau lo an ni hau ang boka BRICS member ni thoi cha ka norte tet tu dangle pakhat chu Algeria ram ani khovel ram sang in tuial thei le hral konga lo thei lawa an man nge ngai tlat thin petrodollar system laka zalen na thalhel ber ram te zinga chiartel lo thei lo ani khovel pum huwa pa tuial thei hral chuak tamber ram te zinga Algeria hi atel phamia wani chuti tak maya US dollar freng chunga tan reng chu ram tam takin an ram mason na ti thuan thutu ani an riat chian tlat to awangin BRICS point in trom plan thei tur tangka duan mai du tok lovin a member ramte tan US dollar mang tu ramte ti boilova chaktaka mason na konga an tlan puat theina tur ruam man na dang enge mozat po an duang nual Ukraine arun awanga Russia ramin khotlang ram tang rual te hrek na amaka tamin atuam thim lai nge po in Russia chuan BRICS mathlir le thil tumte atakati hlotlin thei ani nge zia alolan tir chiang hle to ani kha khatia tuial thei leile hral konga US dollar mang thei lo turte man to zoka aleile hral nge angai awang te khan Russia chuan China le India ram tenen US dollar mang mi alawa tuial thei leile hral ani theinan inrem na thuthlung an siama an hlotlingin an enton tlak hle ti khovelin a hriat don em kha USA me point a hrekna in Russia kudle ke a phuar be hlei thei to miaw lo awang khan Ukraine tan puinan aral thuam chuan em te po a thon lu pha zut mai ani kha Putinan BRICS thiltum le mathlir a soite kha ataka ti puitlina a han om chho ta ka chuan BRICS member ramtela an pun thur zel box ya wangin USA President Rawthabber Donald Trump me po in rala khat atanga lo buaipui tuilian thlir liam ngot mai chu thil thei lo tluk hiala angaya nasa jok le huam zaw jok turin Russia hrek na thar apuang ta thuaya chu chuan India ram thlengtlenga anghong tak awanga he belchian na hi buat saita po kan ni rengani China rama Russia in tuial thei a hralte chu soito angkhan US dollar tel lovin an ram poisa yuan le rabal an mangmaya chutiang thawin India po in Russia tuial thei a leina man te chu US dollara a hlutna chhun masa a dollara chantir kher lovin rupia ngatin a leita ham maya dollar hlutna awanga rupia hlutna be tham lutuk reng chu thok le khata alo bo ta duaka chu India economy hian akan pha ngal oka US vauna hrek na le dollar hlutna insan hlei lutuk awanga sheom tam tak tuar tlok te chuan zalen na kol eng moi tak an mu thei tan ta ani ber chu
BRICS ram hruai tu lok zual Russia China le India ramte insum don ton na thar chuan BRICS thil tum le ruwa man lok na te chu ataka thleng thei thleng dik chho mek reng le chu ayana sa jok po a la chun zom zel thei ani zia khover hria ta pholan a han ni ta ka chuan America first ti thupuya nei tu Donald Trump chu ngai ngam taka thumwang siai siai thei mi alo khopin amonga a hol ta sek mai ani ramrikana insum don tonna zo khathara hian Myanmar tangka chiat hi dollar atanga chu chuan amana to jok ti ta thut mai se kuwara man ta hian ato pha na samayanga laitar pakhat mana chiat som an sen lain mizo ti hian chu laitar leinan chuan pakhat mana cheng som riat zel seng ta si ila engtin chuan sumdong zui zel hlomang imo US dollar tluk emo dollar mangmi alo emo a khovel ram tam tak hian insum don tonna an kalpui mia chuan US chu zan khat thil thuwa atlu sop nul thaidona US dollar som le India rupee som a in tluk vai chuan US khu India hian a chho en to don mi alo India hian aram tangka hlutna ti ne pa aom hlen a hlau ema wangin India ram khoya ma US dollar man a phal lowa chumi awanga India ramin ma ason chaklo dan te po tu hril hran ngai lowa kan hriat tlan vek ani kha ma se zoin India economy chuan sanlam apan chho hret zela US dollar ngata sumda thatna Swiss bank a paisa da kher ngai to lo tur khopin ma ala chhota a chutiang taka huaisana pumadi an ke apen lui tlata wang chuan alom aizol bazar sang te po voksake ji khat man hi cheng zathum som nga aya ato thei reng lo ni chu mayala ni lo kan chief minister pulal du oma point mizo te ne na loan pe thadu meu lo bank te a voucher char ngam to a kan mi hausa havin US dollar ngata sumwon thatna le peipun na bank lir dor selazong zarkot pheya dor kai te po an hoi hil hle hlomanga thingtlang pa mizo tamjok te phei hi chu kan na salo na sangotang Russia le Saudi Arabia ramte hi khovel pum huap po a tuial thei hral chuak nem ber ramte an ni a China ramla khi khovel mun danga ommang lo leilung hausakna anei te awanga technology changkang berber duang chuak masa ber ni chaumal reng rama ain hlang kai to a chu wangin heng BRICS member ramte hian US dollar an man to lo chuan US dollar siam chuak tu USA sarkar le US dollar mangchawa insum don tonna kalpui thin tu ramte tan chuan pangking satlak ang hlau ani theidon ti hi thilchiang ani Donald Trump kai roi USA chuan amabak thimzet mai thlirlok thiamin US dollar hlutna hum atum ta a chet an thong hal zata Russia le Iran ramte an hrek na po an puntir ngal hluaya ma se BRICS ramte chuan mani ram paisa mangin insum don tonna an kalpui ta then mai si a US din hun ader thon pha zual sau kan ti theyang khovelin US dollar mangchawa leile hral achun zom zel theina na US malang na dang poimo tak dang le chu athurwal pui thei ramte thlawang hawa sipai le ral thuam manga China lian zelin asoi ngin lo tura loin chek mukani US le athurwal pui ramte chuan BRICS ramte insum don tonna kong poimo ber Indo-Pacific tuifin riat chu fek fon le zualin an vila an hriat pui lo le an rem ti na tel lawa BRICS ramten insum don tonna an kalpui zui zel theidon lo reng chuan chu Indo-pui pathum na thlentir tu tur ani nge yang ti hi mithiam te chu dan ani Washington chuan tuial theile le hlalna a Saudi Arabia ramin US dollar aman zui zel theinan kumsang ni le somni pathum atang dai to khan mithiam bik te le sarkar hruai tu hrol zet azin lutir ol lova Riyadh chuan khothlang ram tangrual te ven himna le ral thuam lama puina tamjok an don thei tur thu tiamin an rim ta sek meya Russia akhwa khir zo to lova Saudi Arabia le zelin leile hlalna na China tangka yuan aman chuan ruling party silpulin khu ti vel mai in dollar min zel tur hi aveng reng thei po in arin omlo
Federal Reserve chuan dollar chu khovel pumpuya poisa hluber alani zui zel theinan sumpuk pungpo ati sang chodora China thilsiam engemaw zat phei chu USA a khwan alu anrem tilo bur to a hetiang takana sa a Donald Trump atran marpa reng lai po hian Make America Great Again ti te America First ti te chu du thu sam rama thanem ngai fal au o tlukleka achan tir leklek to zo kani parau thabber mai ngongol le ngeng tangang chu sumdon na khovela mi hausa ton ton ni thei khopa in vorsang Donald Trump hian engtin zel nge a policy hi akal puyanga US dollar hlutna hum tura amalak na hian USA khu engdin huna nge adin ti rang ti te chu chik zet maya ni tina thil thlengte beng khon reng tan lo chuan lo zol nei hrilok chiam hlei thei po ani lo ma se lungai lo la lo zam hlek suang che khovel soi nging thei khop thil thleng poimo bik te belhchianna ngai nom le man hla zet zet dang te nen kan laran chop chua sak fo don chenia soi turatama soi kim vek sen chi zia zang la ani si lo Donald Trump policy in ramsang sang anghor ngin lui lui awangin belhchianna ngai nom zet zet turpo atam ngot ta veang chuti lain USA le Donald Trump khu mizo te star ron ni ma se BRICS ram a hrekna te awangin mizo te tiamin kan chen na India ram po hian atwar ve zel lo thei si lawa thil a khol kham zo ta vek ni inalang chu wangin comment huanga ingai dan te ron pho lang vela in mu le riat dan te po riat achak omalom le baka kan content i lo like keu khan mitam zokin an lo mu thei pha keini tan phurna tharamin petu alo ni box inen itan kiamna le heuna ani ran pa lo boka khonga in min lo share sak chur chur don nia